Yn y fideo yma, fyddai'n edrych mewn i beth sydd ar y ffordd rhwng Ionawr a Fawrth efo cwpl o dewisiadau fi'n edrych ymlaen at fwyaf. Os wyt ti eisiau gwybod y raglenni a'r ffilmiau diweddarach sydd yn dod allan, cofiwch i gwasgu'r bwtwn tanysgrifiad. Achos hon yw'r lle i fod. Alright. Dros y flwyddyn i weld beth sydd ar y ffordd yn yr holl streaming services ac yn y cinema mis wrth mis. Yn gyntaf. Mae hwn i gyd o'r Marvel fans sydd allan yna. Mae Marvel wedi bod yn fishy iawn. Mae'r next phase ar y ffordd sef phase 4 a mae Disney Plus yn rhan mawr o'r holl peth. Mae'r MCU ddim just mynd i bod ffilmiau mawr yn y cinema. Maen nhw barod wedi cyhoeddi ffilmiau mawr fer y Spider-Man newydd sydd yn cynnwys Tom Holland, Andrew Garfield a Tobey Maguire, 3 Spider-Man gwahanol mewn un ffilm. Beth? Ond maen nhw nawr yn defnyddio Disney Plus i creu cyfresu newydd mwyn ehangu'r MCU a wneud y byd yma'n hyd yn oed yn fwy immersive. A'r rhan daliad cyntaf yn phase 4 yw WandaVision sydd yn dod allan ar 15fed o Ionawr 2021. Nawr, bach yn odd yn gyntaf i weld cyfres am Vision a Wanda. Bod nhw yn cymeriadau mawr yn yr MCU a da ni'n cyfarwydd gyda nhw, mae rhaid i ni ystyried nath Vision farw ar diwedd Infinity War. So... Ac yn hyd yn oed yn fwy nuts na hwnna, da ni'n gweld fod e'n cael ei chreu fel classic sitcom di cael ei sefydlu yn y 50au. Mae fe'n edrych yn wahanol ac yn really strange, ond mae hwn yn hollol cyffroes. I weld Marvel yn mynd lawr lwybr gwahanol ac siŵr o fod yn cadw fans i gyd yn ddyfalu ac ar blaen ei chadair. Fi'n really edrych mlaen i weld hwn ac yn enwedig i weld Paul Bettany ac Elizabeth Olsen nôl yn chwarae'r cymeriadau yma. Ac hyd yn oed yn fwy fyth i weld lle mae'r MCU yn fynd o fan hyn. Ac wrth gwrs, fi'n edrych mlaen i weld popeth ar y ffordd i Disney Plus a'r cinema mae Marvel wedi cyhoeddi yn barod. Nawr nesaf yw ffilm sydd yn dod allan ar dechrau blwyddyn a mae fe'n cyffwrdd bach o nostalgia i fi achos tyfes i lan yn gwylio'r par yma ar y teledu pan o'n i'n fach. Fi'n cofio dod nôl o'r ysgol a gwylio nhw pob dydd. Bowl o cereal, cup of tea, teledu mlaen. Those were the days. A nawr, mae'r ddau yma wedi dod i'r big screen. Tom and Jerry the movie. Live action / animation slapstick comedy yw'r ffilm yma. A mae fe'n dilyn y llygoden a cath wrth iddyn nhw colli eu tŷ sydd yn gorfodi nhw i byw ar y stryd a setlo eu gwahaniaethau. Mae'r ddau yn mynd off heb y llall i ddechrau bywyd newydd. Ond maen nhw'n cwrdd eto yn Manhattan, New York City, the Big Apple man. Pan mae Jerry yn setlo mewn hotel fancy iawn, mae hyn yn achosi lot fawr o broblemau. Mae Tom yna yn cael swydd i dal Jerry a stopio fe rhag sbwylio unrhyw beth. Enwedig pan mae yna briodas mawr yn digwydd. Mae'r ffilm yn dod allan ar y 19fed o Fawrth 2021 hefyd ac yn cynnwys lot o actorion fel Chloe Grace Moretz, Michael Pena a Ken Jeong. Yn ôl weld y trailer, mae'n edrych fod y classic style comedy mae Tom and Jerry wedi dod i teledu ni dros y flynyddoedd nôl. Fi'n credu fydd y ffilm yma yn just ffordd gwych i just switcho off o'r byd a cael laff mawr wrth gwylio fe. Yn olaf, mae gen i gyfres animeiddiad comedi sydd nawr yn rhyddhau ei trydydd gyfres ar Netflix. Cafodd y gyfres yma ei chreu gan Matt Groening, creo'r The Simpsons a Futurama. Enw'r gyfres yw Disenchantment a mae rhan 3 ar y ffordd ar y 15fed o Ionawr 2021. Mae fe'n dilyn 3 prif gymeriad. Princess Tia Beanie, neu Bean, sef y prif cymeriad os lygo ti. Hi yw tywysoges Dreamland ac nid tywysoges arferol. Mae hi yn mynd yn erbyn pob classic stereotype a mae Matt Groening ei hunan yn ddweud fod y gyfres yn cael definite feminist point of view. Lucy sef demon personol Bean ac Elfo sef... Wel, elf. Eithaf amlwg, swn i'n dweud. Mae'r trailer newydd allan nawr ar Netflix a mae fe'n edrych yn hollol wych. Mae'n edrych fod y 3 ffrind mewn perygl mawr yn Dreamland efo lot o pobl yn troi yn erbyn Bean. Dwi'n really cyffroes i weld lle mae'r stori yn fynd nesaf ac gweld beth mae chi guys yn feddwl hefyd. Felly cofiwch i gad wybod i fi trwy'r sylwadau. Ac wrth gwrs mae'r 2 cyfres cyntaf allan nawr ar Netflix i unrhyw un sydd eisiau dal lan cyn i'r cyfres newydd dod allan. Wel felly dyna ni. Wedi gorffen.
Cofiwch i hoffi'r fideo yma os wyt ti wedi mwynhau e, please! Rannwch e gyda dy ffrindiau a cofia i tanysgrifiwch i'r sianel a gwasgu'r bwtwn notification i cadw lan gyda'r holl ffilmiau a raglenni sydd i ddod flwyddyn yma fan hyn ar sianel Pop D gyda fi, Jed. Felly dyna beth sydd i ddod mis yma, gobeithio fyddwch chi gyd yn mwynhau gwylio nhw a cofiwch bitach snacks wrth gwylio, oce? Mae lotion dy fi. Welech chi tro nesaf. Ta-ra.